Wel, i ni wedi edrych ar emyn gan ein prif emynydd ni, William Williams o Pantycelyn. Nawr, mae Dafydd Frenin, y Salmydd, yn cael ei alw yn byr ganiadydd Israel, ac i ni wedi mabwysiadu'r un enw mewn gwirionedd ar Pantycelyn, fe o ein pêr ganiadydd ni, ac fe sgrennodd e gannoedd ar gannoedd o emynau, ryw 850 a mwy o emynau yn Gymraeg a 20 yn Saesneg ar ben hynny. Ac mae ei emynau fe, wrth gwrs, yn cael eu canu bob wythnos ym mhob ran o Gymru ac yn wir ar draws y byd, a hynny hyd heddiw. Wel, yr emyn ni'n mynd i edrych arno fe yw un o'r rai mwyaf poblogaidd Pantycelyn, sef o llefara addfwyn Iesu. Mae dy eiriau fel y gwyn, a gweddi sydd gyda ni ar hyd yr emyn mewn gwirionedd ar ei Grist lefaru wrthon ni. A mae'r disgrifiad o Grist, mae'r ansoddau mae Pantycelyn yn defnyddio am Iesu Grist, yna addfwyn Iesu, yn un o hoff ddisgrifiadau Pantycelyn o Grist. Mae'n dychwelyd at y disgrifiad yna dro ar ôl tro yn ei waith. A mae'n tynnu, wrth gwrs, ar disgrifiad Crist ei hunan ohono fe ei hun. Os gofiwch chi yn yr Efengyl yn ôl Matthew, pennod 11, mae Crist yn dweud, yn gwahodd bobl i ddod ato fe, deiwch ato fi bawb sy'n blinderog, medda fe, ac yn llwythog, a wy'n addo esmwythau arnoch chi. Ac mae'n dweud, wel, dewch ato fi achos i'n addfwyn ydw i, medda fe. Nawr, mae'r addfwyn Iesu'n dod, a wrth lefaru mae ei eiriau fe fel y gwyn, a mae hwnna eto yn adlais Beiblaidd mewn gwirionedd. Yn Salm 104, er enghraifft, mae'r salmydd fyna'n sôn bod gwyn yn llawenychu'r galon. A dyna mae geiriau Crist yn neud, felly wrth ddod ato ni, mae'n creu llawenydd yno ni, mae'n lloni ein calon ni. Ac yn fwy na hynny, gwyd y gwir, fel mae'r ddwy linell nesaf yn dweud, oll yn dwy ni mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol rhin. Mae'n dod â heddwch nawr a tangnefedd, a hwnnw'n o werth a rhinwedd anfeidrol tragwyddol yn wir, fel mae geiriau ola'r emyn yma yn dweud. Ac mae'r gair tangnefedd yna yn air cyfoethog iawn. Chi'n cofio mae Crist yn cael ei ddisgrifio yn proffedolaeth Eseia fel tywysog tangnefedd, pan fydd y llinefol wedyn yn torri allan i ganu adeg gyhoeddi dyfodiad Crist, genedigaeth Crist wrth y bugeiliad. Maen nhw'n sôn am dangnefedd yn dod i'r ddaear yma ym mherson Crist. Mae Crist ei hunan wedyn ar ddiwedd ei fywyd yn dweud bod yn mynd i roi dangnefedd i'w ddisgyblion ac yn ei cyfarch nhw ar ôl atgyfodi trwy ddweud tangnefedd i chwi. Mae'r gair tangnefedd na wedyn yn air cyfoethog iawn i gysylltiadau ysgrythurol. Ac yna mae'r ail hanner y pennill cyntaf yma nawr yn gwrthgyferbynnu hynny gyda lleisiau y byd yma. Mae holl lleisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fryd. Ac mae'r gair hyfryd na mynd i godi sawl gwaith yn yr emyn yma. Ond beth sydd gyda chi nawr yw, mae holl sŵn a ruthr a chynnwrf y byd yma, holl ddeniadau cnawd a byd o'n cwmpas ni. Mae'r llais Crist yn gallu distewi rheina i gyd, a mae rhywun yn cael ei atgoffa o hanes Elias. Yn cyntaf Brenhinoedd, mae Elias yn cuddio mewn ogof wedi cilio rhag elynion iddo fe. Ac mae'n clywed gwynt mawr stormus tu allan, mae'n clywed daeargrynfeydd tu allan i'r ogof yma, mae'n gweld tannau mawr dinistriol, ond mae'n dweud doedd ddim yn clywed diw yn yr un o'r rheina. Ac yna mae yna lef ddistaw fain yn dod, a mae'n dweud bod e'n clywed diw yn y llef yna. Dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Yng nghanol holl ruthr a sŵn bywyd, mae Crist yn gallu dod a'i lais tawel yn creu hyfrydwch a thangnefedd. Ac mae'r thema yma'n parhau wedyn yn yr ail bennill, ni all holl hyfrydwch natur. A'i melystra pennau mas. Hynny o pethau mwyaf melys, mwyaf hyfryd y byd natur.
neu byd y ddeir yma, dylwn ni ddweud falle. Dwi'n credu bod gan Williams yn fan hyn, wrth sôn am natur, dwi'n sôn gymaint am fyd natur. Roedd Williams yn hoff iawn o fyd natur, ac yn mwynhau byd natur yn fawr iawn, yn rhyfeddu at y sêr er enghraifft, ac yn sgrennu tipyn amdanyn nhw. Roedd ganddo fe hefyd fywyd teuluoedd hyfryd melys. Ond wrth sôn am natur fan hyn, mae'n sôn fwy am natur, natur ddynol syrthiedig o gymharu a gras Duw, dwi'n meddwl. Ond hyd yn oed y pethau mwy melys, hynny yw pethau hyfryd y greadigaeth, pethau hyfryd yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd, dyn nhw ddim yn gallu cymharu a Duw yn siarad yn Christ. Dyn nhw ddim yn gallu cymharu a lleferydd hyfryd, pur, maddeuol, ras. Chi'n gweld yn pentyrru'r geiriau cadarnhaol yma nawr i ddisgrifio gras, y ffafr anheddiannol yma sy'n dod oddi wrth Dduw i bobl bechadurus sydd ddim yn heiddi i sylw fe. Mae'r gras yma'n hyfryd, mae'n bir, a mae'n dod â maddeuant i ni, maddeuant i bobl euog, i bobl feidrol sydd, fel wedes i, ddim yn heiddi i sylw mewn gwirionedd. A wedyn mae yna weddi, mae yna barhad o'r weddi wedyn, gad i'n glywed sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau'r nef, oddi mewn yn creu hyfrydwch nad oes mwy gyffeli bydd. Mae'n rhyfeddol a gwneud gwir, mewn gwirionedd, mae geiriau Crist fan hyn yn rhai awdurdodol. Maen nhw'n gadarn, maen nhw'n sicr, ac eto maen nhw'n dawel ar un pryd ac yn creu hyfrydwch ac yn creu heddwch. Yn wir, dyna oedd y fersiwn ar y llinell oddi mewn yn creu hyfrydwch yn wreiddiol, sef oddi mewn yn creu heddwch. A fe newidiwyd hynny erbyn diwedd bywyd Williams i greu hyfrydwch, mwyn cyfateb i'r hyfrydwch, dwi'n meddwl, yn y llinell gyntaf ni, a'r holl hyfrydwch natur, cymharu nawr a'r hyfrydwch sy'n cael ei greu o'n mewn gan eiriau Crist. Ond mae'r gair hyfryd a mae'r gair heddwch yn gwbl addas yn y fan yma i ddisgrifio yr hyn sy'n dod i ni trwy eiriau Crist. Ac yna mae'r weddi yna yn parhau yn y pennill ola. Dwed dy fod yn eiddo i mi, mewn llythrennau eglur clir. Mae'r weddi yna'n rhyfedd, i ni gweddio ar ei Dduw fod yn eiddo i ni. Duw yn Christ, felly y Christ y Duw ddi, ni fod yn eiddo i ni. Ni dynion meidrol pechadurus. Dwed dy fod yn eiddo i ni, mewn llythrennau eglur clir. Hynny yw sillafu fe mas yn glir fe fod dim amheuaeth o gwbl ynglyn â'r peth. Ac yna, wrth gwrs, mae'n pentyrru nawr geiriau negyddol y tro yma, i ddisgrifio amheuaeth, a mae'n gweddio ar i Grist, i dorri amheuaeth trwy air o sicrwydd yn dod ato ni. Tor amheuaeth sych, digysur, tywyll, dyrus, cyn bo hir. Hynny yw, mae Pantycelyn nawr, neu mae'r emynydd yn disgrifio y cyflwr Cristion yn aml iawn yn y byd yma, lle mae'n amheuaeth, mae'n y gynnwrf y byd o'n cwmpas ni, yn creu ansicrwydd a diffyg heddwch, diffyg tawelwch. Ond nawr mae'n hiraethu am gael clywed un o eiriau pur yn ef. Mae wedi defnyddio'r gair pur i ddisgrifio gras yn diwyn yr ail bennill, hyfryd, pur, maddeuol, ras. A nawr mae'n disgrifio geiriau Crist fel rhai pur a sanctaidd a glân. Eto rhyfeddod bod ni'n gallu gweddio i Dduw ddod ato ni a maddau ni a siarad â ni mewn geiriau pur yn unne wedi bod mor gyfeiliornus yn ein ffyrdd. Rwy'n hiraethu, meddai fe, am gael clywed un o eiriau pur yn ef, nes fod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli i lle. Mae ofon, wrth gwrs, yn gallu dod i'n rhannu'n aml iawn. Mae tristwch yn gallu dod i'n rhannu yn aml iawn yn y byd yma. Ond, os yw Crist yn llefaru wrthon ni, mae'n gallu dod â heddwch, a thangnefedd, a hyfrydwch sydd yn mynd i bara i dragwyddoldeb. Wel, mae'n weddi rhyfeddol yn wir, mae'n rhyfeddol yn y ffaith bod ni'n gweddio ar Grist i siarad yn ni o gwbl.
mae'n rhyfeddol, mae'n weddi, mae'n rhyfeddol yn ei chanlyniadau. Yn dod a trwy gys yn siarad yn ni, felly bod na heddwch a thagnefedd a hyfrydwch yn gallu dod i'n rhannu. Wel, boed yr emyn yma yn weddi i ni gyd,